E programa unda nos a comparti un rato cu bo, un bida cu e locutor, animador di radio pa mas di 50 aña. Ruben Garcia nos a drenta den su studio na su cas. Ku alegria, Shona. Ta asina aki. Ta asina aki de manera pa nos selebrá awe nochi. Anto, bo sa, den e momentonan aki, den e momentonan aki, Shona, algo hopi speshal ta bai tuma lugar, pasobra Sin ku Ruben sa, den e momentunan aki nos ta drentando den su kas awenochi. Wak, bo ta mirando e porta prinsipal di Ruben su kas. E no sa. No, nos ta drentando awor aki den Ruben Garcia su kas sin ke sa. Hunto ku Minister di Finansas, Ekonomia i Kultura. Pa awenochi e hasi un entrega di un reconocimiento special. Ku tur kos pabien i hopi aña mas di bida ku Dios bendiciona Ruben ku super hopi hopi aña mas pa kompaña nos i kompaña famia. Mañana dia basi aña pero mi a tende ku bo tabata hopi druk anto ora mi a bisa nan awel nos ta bai su kas. So awe nochi bo nochi sorry ku nos a kaba nos ta kas asina kinan pero nos no tabata kier a laga pasa un momento asina special cual ta 50 aña, 50 aña dedica na radiodifusion, dedica tambe na entretenimiento. Ta ken no sa ken ta Ruben Garcia? A cuminsa e tempo ey di tempo di Scorpio Desco, mi no tabata naci ainda. Pero no ta nada, m'a scucha hopi hopi di eseynan di Contempo cu tabata yama si mi no ta equiboca. Eso, anto mas cu claro. Un eminencia na radio, un eminencia tambe ariba tarima den ken no conoce Ruben Garcia como esun cu ta anima y sin lubida ora ke ta dal su pega tambe pa subi tarima ke men ta nos tur sa esey y ya covid a bin el a trece tanto cos pa nos pero nos ta bisa semper e ta trece un distancia fisico Pero nunca un distancia pa nos por ta un momento hunto. Y p'esey nos a bisa, laga nos bin drenta bo cas, haci cu e mal manera sin bati porta, pa asina nos duna bo un reconocimento. Y sigur den forma di Minister di Cultura, awe nochi den e. Nan ta bisa, Den bo hogar. Nos a drenta un rato como Gobierno di Aruba pa duna bo un reconocimento na señor Ruben Garcia pa su 50 aña den e mundo bunita di radiodifusion, di entretenimiento, di alegria, alegrando y informando nos comunidad. Mi persona, Xiomara Maduro, y awe anochi como Minister di Cultura, Pero mi cu un hopi hopi amor como un fanatico tambe di bo di bo trabou y mi tin sigur cu no ta solamente e generacion di Ruben pero hopi generacion, mi generacion, tur esunnan cu ta sigui ta hopi contento di por mira Ruben cumpli e 50 añanan akinan. Hopi hopi pabien y cu Dios bendiciona bo cu hopi hopi aña mas pa bo keda compaña nos y tambe pa guia esunnan cu tambe ta cuminsa den radio difusion cu mi tin sigur cu bo tin hopi hende cu bo siña y cu ainda hopi hende mas lo bay siña di bo. Hopi danki Dushi y pabien. Y sorry pa surprise. Den masha poko okashon mi por keda sin palabra. Esaki ta un berdadero surprise. Mi ta kere ku mi mi tin ah mi tin ku duna un Layo you owe me one. Pasobra el a bin kas siman pasá pa bin firma den mi ofisina, den mi studio. Pero di esaki mi no a wordo informa y abo tampoco, Gis. Pero e e ta mi mi ta sumamente contento di por a ricibi un aprecio asina grandi di bo cu ta asina amante di cultura. Manera bo ta bisa semper, Xiomara? Sorry, minister. No, bo ta den cas, dus bo tiene ocho. Chon, ora, ora. Cultura bo tin cu bibe. Si bo no bibe, ta pasobra bo no ta sintié. I pa bo realisá trabounan den e mundo fasinante aki, bo tin ku sintié pashon i amor. Sinkuenta aña bèrdat no ta wega. Un bida mas ku mi aña na mes. Pero e manera mi a bisa Layo, e ta un vakantie job. Di ainda mi ta buska un trabou. Por ta mi por kai den e fase ora kinan. Pasobra di ainda mi ta den e vakantie job ku na aña 1970 mi a kuminsá i ku ke tu bai mi ta den. Pero un bia mas, masha danki mes pa e bunita regalo i rekonosementu aki. E lo tin un lugá sigur sigur meimei di e esunnan ku ta yega. Ta un leyenda bo ta, no? Ke mi ta bisa semper, hopi biaha nos ta wak otro paisnan pa nos wak otro hendenan, pa nos mira ku ey, wak e hende ta un leyenda ariba su mes. Anto nos ta lubidá ku nos ta kana pasa bisa bon dia, bon tardi, bon nochi na leyendanan riba nos propio pais. I p'esei, Ruben, mas ku klaro, sinkuenta aña nos no por lag'é pasa bai asina kinan. Nos no por laga Covid kita nos esei, e plaser ei. Jammer ku nos lo por a hasiel e otro manera ku nos ta selebr'é, pero mi ta kere esunnan mas serka di bo kurason, manera bo a bisa awor i nan a skucha bo un tiki. I awe nochi tur esakinan, tur bo famianan ki ku ta hopi serka di bo kurason i tur esunnan ku ta wak bo tambe awor akinan, a nan sigur a kompartí e momento aki ku bo i nan ta huntu ku mi bisa, Bo meresí, bo meresé esei i hopi mas. Danki, Ruben. Danki, e ta, e ta, e ta, ya, 1970, ein juni ofisialmente a kuminsá traha i i ke ta bai na trabou. Dushi. Hopi great, hopi great mes, masha great mes. Layo un bia mas. You owe me one. You owe me a big one. Asina ta preparado, so whenever I come, I come hard. Ruben, Ruben, mene, Ruben, minister, bonochi, pabien Ruben. Eh, bo merece, Ruben, ami ku tambe sigui bo pasonan. Eh, ami tin 17 aña so, mi ta limitar ainda pa bai, pero bo ta un role model pa hopi di nos. Pabien i un dushi temporada di fin di aña. Wow! Danki un bia mas y pabia bo regalo y bo atencion. Manera bo ta mira aki mi tin mi famia reuni, nos a bin sinta manera custumber pa wak nos programa cu a cuminsa awe y casualidad minister awe mi a bisa ya cu ya Layo a bisa cu e show ta bay cuminsa, a bisa dushinan awe nos ta haci Pasco. Kòrda prepará un par di ayaka, pone un par di ham, pan de hamon. Mi kasá ta eksperto den traha pan de hamon. Asina ta pan de hamon a wòrdu prepará pa asina nos por a wak e programa kuminsá. Anto, Tjo, mi ta kana denter den mi kas, wak! Esaki ta un honor! Si bati bèl, si bati porta, ho kana drenta den bo kas. No, sigur, pa nos e ta un alegria. I sigur un honor Ruben. Ami ami ta gosa mi mes. Sigur Mi gosa mi mes i por kontené mi emoshonnan. Bo no sa kon ta bati den mi kurpa hopi kos awor aki nan ku mi no por digest. Hopi kos ariba tarima ke men bo tin e dominio manera mi a bisa bo no ta zomaar iemand bo ta bo ta un eminensia den esaki ke men bo sa ora ku kos Bruha riba stage, bo sa di biaha kon pa koe kompostura bek, kon pa Exacto, ke men ta ora bo ta un leyenda, ora bo ta un eminensia den lokual bo ta hasi, bo tin e dominio ei. Esei ta awe tur hendenan ta wak bo, anto esunnan yòn tambe ta siña kon bo tin ku hasi esaki. Ta bon ku mi komplekso no ta permití mi pa mi bira kòrá, pero mi a bira manera un blue tiki blou skur awor. Wow! Family! Oh yes, p'ei mi kira manda no manda. Si, bin un rato ki manda. Ya no ta guapo dushi. Bin un rato asina ki manda, asina bo nos um, yeah. I i bon. Pabien Dushi. Pabien pa bo tambe. Danki, dat ta spannend. Esaki nunca ta pasa. Un conocimiento asina. No, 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 no. Mi no ta gusta e cosa ey. Mi ta haci e cos gewoon. Oh, awor aki nan mi di holy moly. Pero awor aki nan bo tin cu bay keda sin. Mas laat, mas laat e ta bay zundra si, pero no ta nada. Awor, awor ta conta. No, no ta ninguna con reacciona, so I, e ta super happy. No, super, great. No, di cu hopi amor nos haci esaki. Layo, danki tambe pa permiti nos, pa permiti nos haci e, e, haci e bunita reconocimento aki den famia. Pasobra esei ta locual cu ta mas importante. Fin di aña, e amor cu bo ta transmiti tambe den bo programa, e ambiente cu bo ta crea, esei ta locual ta e importancia. Y sigur pa fin haci esaki Den famia y awe sigur Ruben den su famia awe ora nan a haya e sorpresa aki cu ami tabata tin e honor di por a duna Ruben. Hopi hopi danki di curason Layo, nos ta gradici bo pa e oportunidad aki y danki danki cu mi por a bin kinan tambe. Pero awor ki bo ta bai no, so awor ki bo tin bo caba di wak e programa akinan na cas. Eso. Asina ta busca un asiento un caminda akinan den cas sobra. Awor nos ta igual ke programa di Layo live akinan na Palmita. Eso! Danki! Bon nochi, bon nochi! Nochi! Aruba! Ta asina aki, shownan, den un forma hopi humilde, sin mester tanto kos, nos kier konektá E final di aña aki meimei di nos hendenan. De kosnan aki ta hasi e momentonan aki hopi speshal. Pabia Ruben, danki na Minister di Finansas, Ekonomia, Kultura pa e bunita dedikashon di un persona ku meresé ka traha i entretené ful un pueblo durante su sinkuenta aña di trayektoria.